Ada-ada saja ulah lucu Tania, putra kedua Ruben Onsu dan Sarwenda. Melihat kakaknya Talia, asik pasang kuku palsu bersama sang ayah, si Bonto Tania yang baru berusia 1 tahun setengah, juga ikutan minta pasang kuku palsu. Karena Ruben sibuk melayani Talia, maka Betran Peto dengan penuh kasih sayang meladeni kemauan adik bungsunya pakai kuku palsu. Ya, Tania jangan digaruk. Oh, kukunya, pemirsa. Ya, meski sedikit repot pasangin kuku palsu Tania, tapi akhirnya jadi juga loh. Iya tuh, bagaimana senang Tania dipasangin kuku palsu. Sampai karya kokonya itu dipamerin ke seisi rumah. Iya, kuku aku cantik kan, pemirsa. Awas, awas. Iya, lihat. Nih, lihat. Iya, udah lihat cici punya. Coba kasih lihat ke dia, kasih lihat ke dia, punya. Iya, punya, kasih lihat. Nih, lihat. Masa dilihat nanti penyataannya? Iya, bagus. Lihat dong, Mbak. Dan yang paling gemes ini pemirsa, Tania yang sejak awal bikin bundanya Sarwenda tak percaya, benar-benar membuat sang bunda bangga. Dengan gayanya yang super cute, saat diminta berpose di depan kamera, Tania berpose cibi-cibi sambil menunjukkan kukunya. Wah, pasti niru Bunda Wenda waktu masih bergabung di girl band Cherrybell ya, Tania sayang. Bisa pakainya. Lihat sini. Kukunya mana kasih lihat. Iya, jangan gerak, jangan gerak. 1, 2, 3, go, cheese. Selain pinter berpose di depan kamera layaknya model cilik, aksi Tania juga bikin haru loh. Lihat saja, Tania langsung nangis kejer, lantaran gak tega lihat Onyo menangis di salah satu video klipnya. Mama bangun, sumpah. Enggak, Onyo-nya kan gak nangis. Onyo-nya kan gak nangis, dia gak boleh Onyo-nya nangis. Onyo nangis ya? Iya. Iya. Hak Onyo-nya dong, hak Onyo-nya. Onyo, ayo, oke. Okay. Onyo. Udah bisa nonton. Ayo gak nangis ya. Ya, Onyo gak nangis ya. Jangan nangis ya. Oh, my princess. Udah gak nangis. Onyo gak nangis. Yuk, nonton. Onyo gak nangis. Ya, gitu ya. Onyo sih.